Kantun da truna puniki yén prasida. Ida dané, rauh mriki, sapasira? Léak ring sajebat jagat Pejeng, Léak Banjar Lingkaran, Léak Banjar Mulya, Léak Banjar Puseh, Léak Banjar Pandé. Rauh. Pamati-mati wong kan berasa, nyakitan anak nénten ngelah pulih. Karena mangkin ulang jam mangkin di sira lilin, leres. Léak. Ring Balé Banjar Pandé Bangaleran rauh ring kéto. Jaga rika, jaga ring marginé. Ah, inggih. Daging nawakan titiang, majeng ring Ratu Déwa. Pupedek sareng sami. Ah, titiang puniki wantah pangayah. Titiang nyangkepang indik daging ilén-ilén panyalarangan sané mangkin. Boya ja nyentokang prosésan, boya wantah nyangkepang indik daging ilén-ilén panyalarangan rainan mangkin ditepangan Ida Betara tedun napak pertiwi. Ah, titiang nénten akéh bakal ngatur, duaning puniki ab jagat. Titiang nénten ngonék, akuda wénten bacakan léak, napi gerangané kok baos bisa ngléak, titiang nénten ngonék. Duaning niki ilén-ilén panyalarangan wantah carita indik kawéntenan rwa bhinéda puniki. Indik dharma adharma, punika taler indik aji pangiwan lan panengen. Titiang nénten pacang ngwilangin akéh indik daging-daging pangléakan, napi mawinan sapunika, duaning punika sané kabaos rwa bhinéda punika maka kalih becik punika. Aji pangiwa taler becik, aji panengen pinih becik malih. Nganutin swadharmaning suang-suang, yén sampun patut pamargi ring sajeroning ngamargiang swadharmaning pangiwan nika becik. Titiang uningan sané cén patut dados tetadahan aji pangiwan. Sané patut dados tetadahan aji pangiwan wantah yéning wénten wong jadma nénten nginutin agama, nénten mawidi-widi. Setata ngawi rug ring jagaté. Nika kangkat dados tetadahan aji pangiwan. Sané mangkin titiang boya ngundang aji pangiwan, aji pangléakan nénten, sané undang titiang wantah. Sapasira ida dané ring jagat Pejeng sané nglarang, ané estri, ané luh, ané ranjana, amati-mati wong tan padosa, nyakitan anak nénten ngelah pelih, ngamatiang anak nénten ngelah pelih. Nika sané undang titiang. Niki ring sajeroning ilén-ilén Ida Betara napak pertiwi, ilén-ilén panyalarangan, pinaka bantang ring sajeroning ilén-ilén wantah puniki sampun kasiagayang watangan puniki. Rarisang sentokan aji ané luh, ané ranjana, rauh mriki, niki wénten watangan kantun da truna puniki yén prasida ida dané ngasorang puniki watangan sané kantun da truna ninjap malih daging-daging kawisésan ida dané, daging-daging aji pangiwan ida dané. Niki sampun sané mangkin rauhin mriki, sapasira? Léak ring sajebat jagat Pejeng, léak Banjar Lingkaran, léak Banjar Kuliang, léak Banjar Puseh, léak Banjar Pandé. Rauh mriki. Niki sentokan kawisésan duéné. Sakéwanten malih pisan titiang nunas. Punika wantah swadharmaning aji pangiwan, nénten pangkat mamargiang ané luh, ané estri, ané ranjana. Amati-mati wong kat grasa, nyakitan anak nénten ngelah pedih puniki. Sané mangkin undang titiang mangkin ri sira niki lén. Raris. Liak. Mai, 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 liak. Liak ring sajebag jagat Pejeng. Sapasira sané anesti Luh Randang Jana. Setata mai luh ring jagaté. Rarisan, rauh mriki. Nggih, punika atur titiang. Sudah daging puniki, daging lilin, penerarangan, lain-lain mangkin. Menawi to malarapan antuk ayah-ayah Ida Ratu Ida Dané sareng sami kala titiang ring jebak sajebag jagat Pejeng, mamanggihan karahajengan kadirgayusan sareng sami. Inggih punika atur titiang suksma. Menawi ta wénten kirang langkung atur titiang, titiang nunas geng rena pangampura. Ida pamargi, malah jebos. Yén kayun nénten mrasidayang riki, ring jaba Pura Kebo Édan, indik watang duéné malah jebos. Pamargi ring Pura Pasek Jagat, mau punika, ring patiga-patiga ngaleran, ring pempatan ibu bidan pacang ngauhan, ring Balé Banjar Pandi punika ngaleran rauh ring sétra. Jaga rika jaga ring marginé. Yén nénten mrasidayang niki, raris ring marginé jaga rika ri sajeroning pamargi. Titiang nunas puniki ring panyandang, ring sajeroning pamargi, mrejebos mangda ngumati dabdab nggih. Alon-alon, sampunang puniki nguyang sinten patang duéné. Alon-alon. Ring sajeroning pamargi nggih.